sasana magam bungli hta amu galaw ai wa tai nga u. Wa Sara Byin Li Yu 14 gaw, shi a laban shani na Angelus mungga hta mungkan ting hpe sasana amu galaw na matu saw shaga ai lam hpe myit sumru yu let, Hkristan ni hpe kalang marang sha shang lawm ai makam masham hta lai nna, shani shagu na sak hkrung lam hta ap nawng ai sakse ni tai wa na matu tsun shadu dat ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, Junlai shata 6 ya laban shani, Angelus akyu hpyi na matu zuphpawng nga ai hpung masha ni hpe, San Luka a kabu gara ai shiga hpe lakap nna, nawku hpung a sasana magam bungli hte seng ai lam hpe myit sumru yu let, tsun shaga lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, shi a sape marai 72 hpe shangun dat ai lam hpe madung tawn nna, dai amu gaw kabu gara shiga mungkan ting hpe madi madun ai lam re, nga nna shi sang lang dan ai. Kabu gara shiga myit mada yaw shada lam gaw amyu baw sang yawng a matu rai nga ai, nga nna tsun let, ndai gaw Karai Kasang a myit masin salum kaba ai lam hte shi a dam lada law htam ai sasana magam hpe madun dan ai, nga nna tsun ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw, Yesu a ga hpe lakap nna matut tsun ai. Amu shang na shara law law nga ai, rai timung, amu galaw ai ni gaw n law nga ai. Dai ni na mungkan gaw myit bra pu ba ai ni hte hpring chyat nga ai zawn rai tim, dai ni na aten na masha ni gaw jet ai tengman lam hpe ra sharawng ai, tara rap ra lam hpe tam nga ai, htani htana asak hpe ra sharawng ai myit ni rawng nga ma ai lam hpe tsun sang lang dan ai. Wa Sara Byin gaw Karai Kasang hpe nli gat ai wa hpe shabung da nga ai. Nli gat ai wa gaw pru sa wa nna masha ni a myit masin hta n htum n wai ai hpe ra sharawng ai myit, hpring zup ai asak hkrung lam hte anhte hpe lawt lu shangun ai, hkye hkrang la ai lam hpe ra sharawng ai nli hpe gat bang ya ai. Rai tim, Yesu a myi hte dan la na matu nai mam kaja hpe chye ginhka ai ni gaw taw nga ai. Makam masham hte amu galaw ai wa tai nga u. Makam masham gaw mu lu ai shinggan masat kumla sha n rai u ga matu, Wa Sara Byin sadi jaw da ai. Nawku hpung hte mungkan ting ra sharawng nga ai gaw, kalang marang shang lawm ai ni sha n rai, sasana magam bungli hta shakut shaja na matu myit rawt ai amu galaw masha ni, Karai Kasang a mungdan hpe sara shagu hta sakse hkam ai tsawra myit rawng ai ni rai nga ai. Kalang marang nawku hpung nkau mi hpe hkan sa ai, shing n rai lamang nkau mi hta shang lawm ai, aten kadun hta sha shang lawm ai Hkristan ni law law nga na re, ngu yin la ai. Rai tim, Karai Kasang a dam lada ai sasana magam hta shani shagu amu galaw na matu jin jin rai nga ai ni gaw n law nga ai. Ndai sasana magam bungli hta sasana masing hte seng nna grai law ai theory idea ni n ra ai. De a malai anhte gaw dan la ai wa Madu kaw akyu hpyi ra ai, ngu nna Wa Sara Byin Li Yu ahkyak shatai tsun ai. Madu hte tinang a tsawra hkuhkau lam hta galu kaba wa hkra shakut ai rai yang, shi a mungdan lam hpe sakse hkam na matu, mungkan de shangun dat na matu, jin jin rai nga ai, tengman ai bungli galaw masha ni tai wa shangun ai, nga nna matut tsun ai. Hkye hkrang la ai magam bungli hta shang lawm na matu Karai Kasang hpe yes ngu jaw ya ai, chyoi pra ai nu Maria kaw kamhpa hpyi nem ga ai rai yang, Madu a hpang hkan ai lam hta anhte hkan nang lu na matu, Karai Kasang hta kabu gara ai, Karai Kasang a amu bungli galaw ai ni tai wa lu na ga ai, ngu nna Wa Sara Byin shi a mungga hpe hpungdim dat let, hpung masha yawng hpe saw shaga dat nga ai.